Biarkan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lapinang gulung larokok peminan tangan. Sekian sembah Parustan. Manyo beliau Samandaro. Baik. Kesutan juga sambah bertibokan, walau kesutan bertibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkuk seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Yalah. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakam lirih saga tadabu lalu ke tanah. Kete indak bersabut namo gadang indak diang juang gala sambah tibo di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada Samandaro. Yalah. Di hari sehari nangko, di malam semalam kini, hari elok ketika bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuang niat dengan asa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah selingkah kampung ko alek lah sapan rumah. Sananglah hati nidak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tunggu serupa ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan ke pengulu apalah jenis sabutannya. Adek sabung dengan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanang. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang ke bekicuh arif ditaji gayung sampiang pandai magak menampin taruah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu di angin nambah seru, tahu di ombak nambah sabung, tahu dia pasang turun naik taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang ngenarih bijaksana, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah kan menjaga labiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang dan dungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Dan bak sekarang kini nangko lah sugiro si juru janang menatiang carano basa barisi sirah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mairiang rokok dan saguluang keganti adat basobasi. Abato lai kandak de kamisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke paroman kaleknya tinggal di rakuangan tando ibarat kutiati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka rundiang sekitulah dahulu sekian sambah Parustan. Sampai riak sama betul sekiralah. Sairiang balam jebarabah balam tabang barabah mandinya kalbuak bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali bake ke simpangka. Mulanya jalur diserakkan karena kulari nambah palun mulanya kata disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat yang mempunyai kebesaran di dalam kampung jenagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah ambo kabakeh silang nama pangka pegayaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukua menjangkaukan. Ialah orang cakapan dua pari. Nan tahu dia buik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia mana orang disiko tamu disonsong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso handai baramah pemulik mani bananti yusidia pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tengah banyak nyampe pulampe. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Maka tibulah titah dari pangka. Apalah bunyi panitahan. Cabiak siriah katoklah pinang pipi agam dia paliklah sadah isoklah rokok dan saguluang. Kan itu bunyi penitaan setang babatia tadi sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kesawi sapunya dari ambo insyaAllah. Kandak boleh pinta palaku siriah salai nak ke cabiak pinang sarayang nak digatok. Tapi sebelum menarun ke kami singkok, sebelum nalamak kedimakan, tolong bambari tanya kami. Apalah isi buah tanya? Sirih di mana mamak gatia pinang di malah mamak juga. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan Samandaro. Meminta lama. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Sirih di malah kami gatia pinang di mana kami juga. Kan yo ba itu tanya sultan tadi. Batia. Ko itu malah batanya kan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tantu kisah riwayatnya.
Adapun sawajah dan siriahnya, siriah nan kuniang merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalai manih. Gagang melilik tiga luak urek melingkar lingkaran tahu daun marimbun saalamnya. Digati anak bidadari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang orang nan banyak jadi kepala basa-basi. Pihak kepado dan pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pesagian urek nalalu kesarugu jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran, pucuaknya jambu-jambuan, buahnya juluk-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mengkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamu si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibakar jeli dah api dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tersabui pulau dan gambiannya kabar barito kemidanga buatan murang di pangkalan etan di luak 50 di kampo anak rando gadih dituang sambia balari harago nan tidak taragoi harago timbang junagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua sapipi aja tuah kai sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang tembakau? Santo Bugis tembakau Aceh diracik tukang di Piobang Said narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinta buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapat sajo. Harun setahun pelayaran Harun manusah ditanyakan dah jauh mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggok nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim milingka cino jan karata rangeh pun tidur. Pihak kepado songkok carano dalama orang namokan tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluak paku ragi nan samo baliak balah. Baratis jamin di pinggir batabua keco di tengah kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah berkuliliang. Ayo maunya teman daro ambo mudiakan sawah dialai liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karako di halaman. Cabiak siriah gatok lah pinang guluang lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Palustan. Lah mana mau sampai sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sayat balih membalih pihak de kami konon datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari lain menjinjangkan pihak siriah langkuk salatu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dengan tidak rumit berkisah dengan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamu lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesuk kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando diwating tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakadaan. Maka orang Solok kesyukurami lu buat silasiah penantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuhan. Sekian sama dipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkeklah pulau kajawabnya. Si amat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Saliat sama kita caliak hakikat sama diamalkan. Jom bismillah berarti ya. Sama-sama benar. Thank you.